Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tsumma alhamdulillahil qawiyyi sultan al-wadhihi burhan al-mabsudi fil wujudi karamu wa ihsan. ثم الحمد لله الذي على كل نعم بنعمة الإيمان والإسلام والإحسان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله. Pertama-tama kita berataan mengucapkan dan memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena mana alhamdulillah pada malam hari ini Allah dengan kuasa sidin, sifat kudrat dan iradat sidin memperkenankan dan mengizinkan kepada kita seberataan untuk berkumpul di tempat yang mulia ini, di Langgar atau di Musola Al-Istiqomah, di Majlis Al-Istiqomah Desa Sungai Luang, Kabupaten Hulu Sungai Utara. Alhamdulillah kita berataan mengucapkan syukur kehadirat Allah. Yang kedua, kita bersalawat salam teruntuk baginda Rasulullah beserta seluruh istri beliau, keluarga beliau dan sahabat kerabat beliau. Di dalam bersolawat terselip doa di dalam hati, mudah-mudahan kita ini termasuk daripada umatnya baginda Rasulullah yang akan mendapat keutamaan syafaat sidin baik dunia maupun terutamanya di akhirat nantinya. Amin Allahumma amin. Yang ketiga, ulun berterima kasih lawan pian sabarataan dan perkenankan menyampaikan salam hormat, salam takzim ulun, salam sayang dan cinta ulun untuk pian sabarataan jamaah kaum muslimin dan muslimat, wabil khusus kepada para alim ulama, kepada para habaib, guru-guru agama, tokoh-tokoh, tetuha-tetuha masyarakat desa di sekitar kita ini. Mudah-mudahan Allah memanjangkan umur pian dan kita sabarataan, mengabulkan hajat kita dunia dan akhirat, memelihara kita dalam kebaikan dan keselamatan dunia akhirat, ditetapkan dan dikuatkan iman oleh Allah, mati dalam keadaan beriman husnul khatimah, dilepaskan siksa kubur, dijauhkan daripada api neraka, dimudahkan meniti titian siratal mustaqim, dimasukkan dan dikumpulkan di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala bi ghairi hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Yang keempat, ulun minta ampun maaf, minta ridho halal dunia dan akhirat, karena pastinya selama kita berkumpul khususnya malam hari ini ada ucapan kelakuan ulun yang mungkin kurang berkenan di hati pian, khususnya kepada para habaib, alim ulama, guru-guru agama. Ulun banyak-banyak minta ampun maaf, minta ridho halal dunia dan akhirat. Al-mukarramun wal muhtaramun yang kita hormati dan cintai, guru kita bersama, pimpinan, tokoh kita di masyarakat lingkungan kita di sini, yaitu Al-Haji Abdurrahman yang dirahmati oleh Allah. Mudah-mudahan sedikit sehat panjang umur. Yang juga kita cintai Al-Habib Usman Al-Qab, beliau dari Martapura. Tadi alhamdulillah ulun sempat berkekisahan lawan sidin di rumah Al-Mukarram Guru Haji Abdurrahman. Mudahan sidin sehat panjang umur, kabul seberataan hajat seberataan, dan mudah-mudahan bertambah juriat keturunan sidin, bertambah juga berarti bini sidin. Nah,
Itu aja kira-kira nang ulun sampaikan ya kalau guruna. Jadi lapar parut sudah nih, jam berapa? Jam ulun nih jam 4 aja bang, hanya sore. Insyaallah. Alhamdulillah sehat pian seberatan lah. Malam hari ini kita bersilaturahmi bertatap muka. Lalu ulun beberapa waktu nang silam kurang lebih 2 minggu sampainya ulun ke sini kisahnya nih. Wasilahnya melalui Batu Licin ya kalau lewat Al-Mukarram Guru Haji Bajuri. Sidin menyampaikan artinya ada hajat jamaah dari Majelis Al-Istiqomah untuk bisa artinya berhadir ke kampung Sungai Luang. Waktunya terserah pian aja bipai. Nah, alhamdulillah malam hari ini Allah memperkenankan kita. Dan di sini artinya ini majelis rutin ya kalau gurulah. Alhamdulillah mudah-mudahan sesuai lawan namanya diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ujar guru cantung Kiai Haji Ahmad Dahlan dahulu Sidin menyampaikan non ulun. Ujar Sidin berbicara tentang istiqomah, namun kita hendak istiqomah supaya melatih dalam diri kita tentang 2 hal. Ulun minta ampun maaf para taat. Kenapa? Karena ulun ini sekadar bepandir menyampaikan. Urusan ilmunya, amalnya, ibadahnya, pian-pian, khususnya guru-guru dan habaib, itu Sidin lebih ahli dibandingkan ulun. Ulun ini kebetulan aja malam ini disuruh bepandir mengikuti mikrofon. Kalau keahlian dan pengamalannya ulun tidak lebih baik dibandingkan Sidin-Sidin dan pian berataan. Ujar guru cantung nang dilatih 2. Yang pertama ketika kita berbicara istiqomah, 1, jangan terpana dengan sesuatu. Yang kedua, jangan terpana dengan seseorang. Apa contoh terpana dengan sesuatu? Kita bicara istiqomah dulu. Bicara istiqomah jangan terpana dengan sesuatu. Contoh pian terbiasa membaca maulidan, baca maulid, rawi-rawi maulid, syair-syair maulid. Dalam pembacaan itu terbiasa misalnya 1 bermikrofon, nang kedua biasa berterbang, nang ketiga biasa bermakanan, nang keempat misalnya biasa berbagi duit. Habib Usman misalnya bagi Sidin bubuhan pian, maka Sidin tadi lawan ulun begisah kayak itu. Sampaikan bipai jar Sidin lawan jamaah, imbah tuntungan nih tolong jangan bulik dulu. Ulun hendak berbagi duit 100.000 seorang jar Sidin. Minta rela bilah mempitnah Sidin lagi. Terbiasa bermakanan, terbiasa bermek, terbiasa berterbang. Sekalinya kebetulan pas tabarung malam giliran malam Sabtu, lampu mati. Kada kawa hidup mek. Lalu ujar kita perayaan pengajian, lampu mati, kada kawa hidupi mek. Perayaan pengajian, penerbangannya, kekanakannya, remajanya kebetulan kadadaan tulakan dalam rangka apa misalnya pertandingan main bola ke Banjar misalnya. Perayaan pengajian kebetulan malam ini kadada artinya nang menjamu makanannya, berbagi roti, berbagi makanan misalnya, berbagi iwak sapat. Ya kalau lah, ini kampung sapat kalau guru lah. Kampung iwak ini banyak sini guru lah. Sapat siap. Ulun datang ke sini ikhlas bipai. Harapan ulun artinya kata bapak. Ulun minta hadiah iwak sapat aja seikung. Seikung aja ulun minta. Insyaallah kada berat ya kalau guru lah. Seikung aja ulun minta. Tapi sakampungan pian. Insyaallah kau aja berjual sapat isok di Matapuran. Nah, ketika kita terhalang untuk melaksanakan gawi, amaliyah, ibadah, ilmu tentang sesuatu tadi, berarti amun kita terbiasa terpana dengan sesuatu, kada akan bisa istiqomah kita. Matikah lampu, hujankah harinya,
kada usah terhenti. Banyakkah sedikitkah orangnya, nang penting apa nang sudah kita nyatakan dan kita ikrarkan sebagai amaliyah kita, biar seikung aja orang nang duduk gawi, itu istiqomah. Atau terpana dengan seseorang, aku jar bilanya Guru Abdurrahman turun lawan Habib Usman turun, maka aku turun. Bila Sidin berdua kada turun, aku asahawai turun. Nah, berarti terpana dengan seseorang. Selama dua hal, terpana sesuatu dan terpana seseorang, ini menjadi kebiasaan dalam diri kita, maka kita kada bertamuan lawan nang ujar kalimat dalilnya, al istiqamah khairun min alfi karamah. Bermula istiqomah itu lebih baik daripada berisi 1000 karamah. Pian bisi karomat bisa terabang, burung alang lawan itik ala biu terdahulu sudah bisa terabang. Pian berisi karomat kawa berjalan di atas banyu, kodok sudah terdahulu pada pian bisa berjalan di atas banyu. Tetapi kada gampang berbicara satu kalimat istiqomah ketika nangaran istiqomah itu biar sedikit tetapi menuntung sampai akhir hayat. Apapun tantangannya melalui cobaan dan prosesnya, kawa menggawi sampai tuntung. Nah, itu lebih berat prosesnya dibandingkan pian sekedar latihan bisa terabang atau berjalan di atas banyu. Itu hebatnya karomat istiqomah. Itu satu nang kita bicarakan. Nang kedua, alhamdulillah malam ini ulun dengar tadi sudah, dan alhamdulillah walaupun sedikit ulun sempat duduk pian membaca sholawat, khususnya membaca maulid. Maulidnya pulang Simtud Duror. Nah, ini nang kedua nang kita bicarakan. Ini penting kita bahas, tapi nang kita bicarakan ini artinya kita berbicara nih gasan menguatakan hati kita nang menggawi malakan Simtud Duror Maulid Habsi. Di luar daripada ini artinya orang nang kada menggawi Simtud Duror, orang nang beda pendapat dengan kita melaksanakan Simtud Duror, itu bukan wewenang kita untuk berbicara. Jadi nang kita urusi, nang kita bicarakan malam hari ini tentang membaca sholawat, ini mengurus diri kita masing-masing nang menggawi Simtud Duror. Supaya apa? Supaya artinya kita merasakan kenikmatan amaliyah dari istiqomah memilih sholawat, khususnya Simtud Duror, nang kita jadikan amaliyah. Jadi bahasanya kita kada mengurus orang nang kada sependapat lawan kita, nang kita urus kita aja. Lah, itu dulu ulun tegaskan. Ketika membaca Maulid Habsyi Simtud Duror, kan ada dalilnya. Bersolawat nih ada dalilnya. Misalnya orang bertakun, apa dalilnya membaca Maulid Simtud Duror? Apa dalilnya membaca Maulid sambil berterbangan? Itu bid'ah. Kadada gawian disuruh oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu inilah tadi Jarulun mengatakan artinya nang kita urus kita aja, kita kada mau urus orang nang beda pendapat lawan kita, karena beda pendapat itu wajar sepatutnya sudah, dan itu harus terjadi karena keseimbangan dunia, hidup di dunia ini mesti ada nang berbeda pendapat. Kada mau bang semuaan harus sama, atau kita memaksa orang harus sama lawan kita. Sebaliknya orang lain juga kada boleh memaksa kita harus sama dengan mereka, masing-masing aja. Nah, supaya nyaman, sebelum maulidnya dibaca, Maulid Habsyi nih, Simtud Duror nih belum dibaca, sebelum dibaca dan setelah dibaca muncul perbedaan pendapat, jauh sebelum dua hal ini muncul, jawabannya sudah berdahulu ada. Apa jawabannya? Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ayat Quran. Kita orang Islam
beriman kepada Allah, kepada Rasul, kepada kitabnya Allah. Kitab Allah Al-Quran. Amun pian menyangsikan atau ragu dengan Al-Quran, itu artinya ada masalah dengan keimanan kita kepada kitab suci Al-Quran. Itu ayat Quran. Apa kalimatnya? Tadi ujar ulun maulidnya belum dibaca. Kayak itu kalau maulidnya rawinya nih belum dibaca, ayat Quran dalilnya sudah dibaca berdahulu. Jadi kita kada perlu ribut dengan orang yang berbeda pendapat karena Quran sudah menjawab pakar. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah Ta'ala dan para malaikat bersolawat kepada Nabi. Allah Ta'ala itu siapa? Malaikat itu siapa? Kita ini siapa? Allah Ta'ala itu zat yang maha sempurna yang menciptakan semesta raya, termasuk dan terutama menciptakan Rasulullah. Malaikat itu makhluk yang begitu mulia karena kada berisi sifat membantah, taat aja, maasi aja sifat para malaikat. Nah, artinya Allah Ta'ala dan malaikat ini sangat jauh kemuliaan sidin dibandingkan kita sebagai makhluk, sebagai hamba nang hina. Bujurlah, iya kada? Nah, Allah Ta'ala bersolawat kepada Rasulullah, malaikat bersolawat kepada Rasulullah. Pertanyaannya, kita ini siapa jadi sombong benar kada mau bersolawat kepada Rasulullah? Berarti harap pada Allah Ta'ala, berarti harap pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Iya kah? Allah Ta'ala bersalawat kepada Rasulullah, itu fungsinya sidin mencurahkan rahmat kepada Rasulullah. Ketika Allah Ta'ala mencurahkan rahmat kepada Rasulullah, artinya mencurahkan rahmat gasan seluruh alam. Kenapa? Karena Rasulullah itu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rasulullah itu diutus ke muka bumi ini gasan menebarkan rahmatnya Allah Ta'ala. Lalu di mana bukti rahmatnya? Alhamdulillah sejam kita bermaulidan, selama sejam itu muntung terpelihara. Kenapa terpelihara? Kada danang menyambati orang, kada danang bekesahan di anu situ warung jablay, kada ada. Si anun itu balu, kada ada. Si anun itu macam-macam gawian, kada ada. Alhamdulillah rahmat Tuhan. Lewat 1 jam 2 jam kita bersolawat, muntung terpelihara, pikiran terpelihara, hati terpelihara. Selamat kita jadi manusia. Lewat bersolawat kepada Rasulullah. Para malaikat bersolawat kepada Rasulullah, itu gasan memintakan kepada Allah Ta'ala supaya Rasulullah dan semesta alam ini senantiasa dirahmati oleh Allah. Nah, lalu kita bang, kita ini bersolawat, kita nang minta rahmat Allah Ta'ala, bukan kita nang merahmati lawan Rasulullah. Kita nang minta kepada Allah Ta'ala supaya hidup kita dirahmati, bukan kita memintakan kepada Allah supaya Rasulullah itu dirahmati. Harap benar kita minta gasan diri kita juga. Itu hikmah dan faedah bersolawat. Nah, lalu alhamdulillah di wadah kita maulid habsyi, maulid azab, maulid diba, maulid berjanji, dibaca mulai zaman orang-orang tuha kita bahari. Nah, lalu ada yang menyambat, yang diperintah oleh Allah Ta'ala dalam Quran menyuruh agar kita bersalawat kepada Rasulullah. Maulid itu lain dari salawat. Ujar misal, iyalah maulid itu kada dajar disuruh oleh Rasulullah. Rasulullah kada ada menggawi maulid. Iya jelas bujur. Karena isinya maulid itu sabijian dan sebukuan memuliakan Rasulullah. Ketika Rasulullah itu diutus pulang ke muka bumi ini, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Rasulullah itu diutus ke muka bumi ini adalah untuk menyempurnakan akhlak. Adalah akhlak Rasulullah itu sidin minta puji adalah. Adakah Rasulullah itu minta sanjung aku, muliakan aku adalah? Kada. Tetapi salahkah kita memuliakan dan memuji Rasulullah nang memang terpuji dari Allah Ta'ala? Salahlah. Lalu pian menyebut Rasulullah, kadusah pian. Ini sebagai orang beriman bicaranya tadi.
Ya ayyuhalladzina amanu, nang diserukan, nang dipanggil oleh Allah, nang diperintah oleh Allah, urang nang beriman. Kita ini hendak masuk golong beriman kah kadakah? Ai mandam pian. Hendak masuk golongan beriman kah kadakah? Hendak ya, mengantuk sudah. Ini pemakanan gak guru? Pemakanan guru lah sedikit Presiden. Ujar guru tadi pemakanan sedikit aja Presiden. Jangan gancang berarti kena makan. Ntar rela pian pulang ulun fitnah guru lah. Insyaallah ada aja harapan lah, insyaallah malam ini makanan Presiden. Ini pinanya ulun lihat tadi, ujar guru di rumah juga bilang tenang aja Bipai. Ada sate itik jar Presiden makanannya. Ada gangan tangkar hadangan. Nyamannya maulid dibaca, rahmat tasabar, dudukan terkumpulan bagus, kalau pandangannya bagus, ucapannya bagus, lingkungannya bagus. Di mana salahnya? Nang disuruh jar membaca salawat, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dalam sembahyang, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kada dajar maulid itu disuruh. Nah sekarang ulun sebut sebagai orang beriman, ulun berkisah lan pian. Ujar ulun guru Rasulullah tu orangnya bungas, langkar, jamil, jamal. Sebagai orang beriman pian percaya ya kalau guru lah. Percaya. Pian percaya lah. Alhamdulillah. Pian pengulu kah? Pengulu Sungai Luang enggak sih? Kalau ulun lihat baju nih pengulu binanya sih dia. Kada apa ulun jadi batakun pian pengulu tuh nyaman. Ada jakah di sini nang hakun jadi bini ulun atau jadi bini Habib Usman. Bintarela lah. Ulun begaya aja tuh lah. Begaya aja ulun. Cuman ulun berharap pian manggap itu. Alhamdulillah. Ulun berkisah lon pian pangulu pangulu aja sudah ulun kiau pangulu aja pian. Ulun ni penyakit ulun ni bila mengatakan ngaran orang bipai ngalih benar. Artinya mun sekali dua kali aja orang tu terdapat 4 kali 5 kali pakai ngaran bujur tu ngalih benar ulun mengatakan. Cuman bila angka-angka tu ulun ingat benar, apalagi duit tu bilah. Ingat benar. Bila ngaran orang ikhlas saja kalau pian ulun kiau pangulu. Nah, ya berikit nih pangulu Sungai Luang. Lalu jar ulun panguluai ulun berkisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu orangnya bungas, percayalah pian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu orangnya jujur, percayalah pian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu orangnya bagus akhlak, percayalah pian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila bapander kawadi asi dan bila menggawi amalan sidin kawadi turut, percayalah pian. Nanang dibaca dalam maulid kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan wa khalqa wa awwalahum ila makarimil akhlaqi sabqa wa awsa'ahum bil mu'minin hilman wa rifqa. Adalah itu dalam rawi maulid. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله. Adalah dalam rawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu orangnya kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas khulqan wa khulqan. Sebaik-baik manusia yang diciptakan dan dijadikan oleh Allah Ta'ala. Percayalah pian. Ba 4 aja nang percaya nih. Percayalah pian.
ada pang 22 ikong bertambah. Percaya kalau pian berataan? Karena kita bisi iman nang ya ayyuhalladzina amanu tadi ujar Allah Ta'ala. Lalu dikisahkan, lalu dibacakan, lalu disampaikan. Napa pulang akhlak Rasulullah SAW selain orangnya bagus? Rasulullah itu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-abdas sadiqa fi qawlihi wa fi'lih. Seorang hamba nang kawa dipercaya fi qawlihi pada perkataannya, wa fi'lih dan kelakuannya. Percaya lebihan? Berkurang pulang nang menyahut ini. Sambil dimakan roti pian jadi ganjang menyahut. Percaya kalau pian tadi? Idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan muajjalah. Bila nang beelang ke rumah Rasulullah tuh orangnya miskin, nitu nang diutamakan Rasulullah. Bujur kah kadakah? Nah itu akhlak Rasulullah, itu diri Rasulullah, itu nang kita bicarakan di dalam maulid, mengisahkan Rasulullah, bukan mengisahkan nang tukang baca. Bujurlah, di mana tasalahnya ketika sebagai orang beriman duduk berkumpul daripada menyambat orang, mana dua baik mengisahkan tentang kebenaran sosok diri Rasulullah. Bagus mana? Bagus maulid. Lalu ketika berbicara ya ayyuhalladzina amanu dan innallaha wa malaikah yusholluna 'alan nabi, nang dipanggil Tuhan orang beriman, nang disuruh Tuhan nang beriman ini bersolawat kepada Rasulullah. Lalu ketika berbicara solawat muncul perdebatan, nang disuruh Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, bukan maulid. Zaman Rasulullah maulid kadada, akhlak Rasulullah sidin kada minta puji. Lalu ketika pian masih mempermasalahkan jua, nah sebagai orang beriman Rasulullah tu naulun empat batakun dakwahnya Rasulullah atau bahari lawan kita weh ini samalah. Kada sama. Rasulullah diutus ke Mekah, tanah di mana pada saat itu orang jahiliyah. Pada masa zaman jahiliyah awal-awal Rasulullah mensiarkan agama Islam, mensiarkan tentang kebenaran Allah Ta'ala, itu langsung apa terang-terangan atau sembunyi-sembunyi? Sembunyi-sembunyi kah? Sembunyi-sembunyi kalau. Nah kita ambil contoh masa Rasulullah lawan masa kita wahidi, kita cocokkan. Karena masa Rasulullah sembunyi-sembunyi, anggaplah contoh. Pada masa zaman jahiliyah kita di Sungai Luang nih. Nang mana nang beiman Bapak Panderan, anggap aja kita nih hidup di 1400 tahun nang lalu. Cuman kita nih kada kawa terbuka lagi, orang jahil benar bila bepander tentang agama dibunuh orang, dimusnahkan orang, dibasmi orang. Lalu kita bepanderan ulun lawan pangulu. Ujar ulun sebagai orang beriman, sesama orang beriman nih lawan pangulu. Pangulu Rasulullah tuh orangnya bungas, bujurlah. Rasulullah tuh Muhammad tuh orangnya Sayyidina Rasulullah itu bagus akhlak, bujurlah. Sama pada orang beriman. Nah panderan orang beriman ini nah sudah adakah zaman Rasulullah atau kadadakah? Sudah ada lah pangulu. Ada kalau pangulu. Orang beriman tadi nang mana nang berimannya aja, ada nang di Buncu Warung, ada nang di Kalang Hadangan pakai kisahan, oh Rasulullah tuh orangnya bagus rupa baik akhlak. Berkisahan sesama orang beriman sembunyi-sembunyi. Sudah ada zaman bahari kadadakah? Ada. Jadi nang dipandir dalam maulid itu Rasulullah. Panderan orang nang sesama beriman. Sudah ada sejak zaman Rasulullah. Bid'ahnya di mana? Ayo, di mana bid'ahnya? Bedanya cuman zaman Rasulullah itu dibicarakan secara sembunyi-sembunyi dan kada bemikrofon. Itu aja bedanya. Wah ini kita membaca secara terbuka bersama-sama dengan orang banyak, bemikrofon karena orangnya banyak supaya mendengar. Siapa yang mendengar? Nang mendengar ini nang utamanya kita berataan nang hadir di sini supaya menambah keimanan, supaya memperkuatkan keimanan.
bagi generasi yang di bawah kita, mereka ini nang terus menerus menerima sejarah tarikh tentang sosok Rasulullah. Jadi sebujurnya baca maulid mengisahkan riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salahnya di mana? Nah, tawam amun pian berbeda iman dan keyakinan. Bedanya zaman bahari kada balagu, wayah ini balagu. Mungkinlah bepanderan sambil basuh hadangan. Kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan wa khalqa. Zaman bahari itu karena inya bapak panderan lalu kada belagu. Kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan wa khulqa wa awwalahum ila makarimil akhlaqi sabqa. Orang Arab nang sesama beiman bapander sesama orang Arab pas tapanderi orang Sungai Luang. Naam Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Lain bahasa. Ya kalau bujur kakak paham lah pian ya kalau paham kalau na ulun sampaikan tadi lah. Nah artinya nih kita kalau pang ulun bapandir nih menjawabakan tentang orang nang membid'ahkan maulid, ulun kada pernah berpikir kayak itu. Ini urusan Allah Ta'ala. Nang ulun bicarakan ini gasan kita nang sudah sama menggawini supaya hati ini nyaman, sudah tenang, kada tapi banyak ribut. Kalau pang ada kena takawan orang nang membid'ahkan maulid, umpat dua membid'ahkan. Kenapa? Di sini makanannya nasi waksapat, nang diwadahinya tuh kebetulan nasi samin. Lalu empat membid'ahkan ya kalau guru lah. Sudah kalau jelas kalau sudah bahwa tentang sholawat, tentang maulid tadi nang terakhir pula. Ini boleh kena kita. Tentang maulid tadi masih. Nih hanya maulid aja nang kita penerakan ya kalau pengelola lah. Maka nih macam-macam nang baandak nah. Ulun dengar tadi ja guru acaranya 11 malam ini bipai. Napa-napa menakib Syekh Seman. Guru sakumpul baca maulid, yasin, tabarak, waqiah, burdah, dalail. Jurang nih kira-kira hari Selasa dudih nyerbulik ulun pada Sungai Luang. Insyaallah pian sakit pinggang kagak kada guru lah. Ulun nang sakit pinggang gitu. Alhamdulillah. Minta doanya ini tahun kedua ulun sudah ginjalnya nih guru sudah kada normal lagi karena sudah dioperasi sampai 9 kali mulai nang kecil sampai nang ganal sampai angkat ginjalnya. Jadi duduk tuh ulun artinya jaka kawat tuh 10 menit aja duduk bulik sudah jaka kawat 10 menit bulikan sudah. Tapi karena kita nih alhamdulillah nikmat rasanya dudukan supaya tahan lawas berdirian setumat kita lah. Nah ya kalau guru lah berdirian ada apa guru lah kita berdirian setumat lah. Nah berdiri setumat lampu dimati karena bilanya 5 menit nyalakan pulang lampu. Bila imbah nyala ulun kadada lagi kita lihat di sini. Itu bukan karena ulun sakti kada tapi karena ulun bulik kada sing padahan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Nah nyaman juga ya kalau insyaallah. Silahkan hendak kami dulu, jangan dikamihakan di sini lah. Lalu ulun membuat betakun apa itu bid'ah. Ini rasanya menang bisa melihat-lihat di YouTube. Rancak aja sudah mendengar pernyataan ulun nih. Inya karena artinya ulun diundang. Niat dan hajatnya itu ulun senang membulik-buliki membahas ini. Apa arti bid'ah? Pekerjaan yang menyangkut amal, pekerjaan yang menyangkut ibadah, yang tidak diperintah oleh Rasulullah, maka itu ditolak. Pahalanya artinya kada sampai. Itulah ujar orang tua ini menyambat definisinya bid'ah, makna bid'ah. Nah sekarang kalau diartikan
amal dan ibadah nang kada diperintah oleh Rasulullah, nang kada digawi oleh Rasulullah, akan tertolak, digawi dan dikarang-karang, dibuat-buat oleh orang nang wayah ini bisa-bisa. Modelnya kayak gitu nih, dianggap bisa-bisa bemaulidan kada ada zaman Rasulullah. Bisa-bisa maulah maulid sebagai amal. Ay, kayak itu aja sudah supaya sederhana. Ayo kada apa-apa, anggap aja ini amal nang jatuh di dalam dunia, artinya gawinya habis di dunia aja juga, terserah aja, kada usah digolongkan ini amal, apalagi ini ibadah, kada keberatan juga kita ya kalau guru lah. Nah lalu ketika berbicara bid'ah tadi, gawian nang kada digawi diperintah oleh Rasulullah, digawi oleh orang nang weh ini. Nah lamun nang kayak itu berarti ulun jurun umpat batakun Al-Quranul Karim itu kan kitab kita orang Islam ya kalau Al-Quran ini datang dari Allah, diwahyukan Allah kepada Rasulullah melalui malaikat Jibril. Sanatnya nih, rentetannya nih, wasilahnya sampai kepada Rasulullah melalui malaikat Jibril, disampaikan kepada Rasulullah, Rasulullah menyampaikan kepada para sahabat, sahabat ke tabi'in, tabi'in sampai ke aulia, ulama, sampai udah kita. Kada Rasulullah langsung kalau menyampaikan non kita, beda waktunya, beda masanya, 1400 tahun sudah. Nah sekarang supaya kita tahu, nang diperintahkan oleh Allah membaca Al-Quran, mengimani terhadap Al-Quran sebagai simbol, cirinya, standarnya, aturannya yang ditentukan oleh Allah. Ciri orang beriman syaratnya 6: percaya kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada kitab Allah, kepada malaikat, kepada hari kiamat, ketentuan baik, buruk, dan jahatnya. Itu iman kita. Nah ketika Al-Quran diperintah oleh Allah, Iqra, baca. Ayat itu diturunkan kepada Rasulullah SAW. Al-Quran itu besusunkah dari Allah Ta'ala, atau jakajar bahasa kita tuh sudah bemushafkah atau kadakah? Besusun lah sudah 6.666 ayat itu besusun lah, mulai dari Fatihah sampai Al-Ikhlas besusun lah. Kada besusun, belum, tertibnya lain. Lalu jakajar bahasa kita bahamburan, surah Al-Ikhlas disampaikan kepada Rasulullah, Rasulullah meriwayatkan, mengisahkan itu kepada pian. Fatihah sidin mengisahkan lawan Habib, surah An-Nas sidin mengisahkan lawan pangulu, lain-lain tak? Artinya kada besusun. Nah lalu sahabat Rasulullah nang berinisiatif untuk menyusun itu menjadi sebuah mushaf besusun 30 juz 6.666 ayat. Mulai zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, simpunnya di zaman Sayyidina Utsman bin Affan. Nah ulun betakun, tadahulu Rasulullah kah? Tadahulu sahabat? Tadahulu siapa? Tadahulu Rasulullah. Masanya hanya sahabat yang menerusakan. Nah berarti Quran tadi kada besusun, disusun setelah Rasulullah, yaitu masa sahabat. Ketika masa sahabat sudah simpun, nah ulun betakun, Quran nang sekarang kita baca ini nang besusun 6.666 ayat ini, itu disimpunakan tadi zaman sahabat, artinya setelah Rasulullah. Berarti membaca Quran itu apa hukumnya? Ayo, adalah nang wani nyambat bid'ah di sini. Karena zaman Rasulullah itu belum besusun 6.666 ayat, 30 juz belum besusun. Bid'ah berarti lah, karena Rasulullah ada besusun lagi Qurannya. Zaman sahabat setelah Rasulullah, sambat pang itu bid'ah. Adalah nang wani sini menyambat baca Quran itu bid'ah. Malah sunat kalau kita baca Quran, dapat pahala kalau, karena itu ayat Allah yang didatangkan kepada Rasulullah. Cuma bedanya kada besusun, kada bertertib. Ditertibkan, disusunakan supaya apa? Supaya umat Islam itu mudah
untuk membaca dan memahami kitab suci Al-Quran. Kayak itu jua maulid, disusun akan kalimat dan kata-katanya, dibacakan dengan nada-nadanya, diiringi dengan pukulan terbang sebagai bentuk syiar. Terbang tuh bukan hiburan kayak dangdut, kada sama. Didaurakan bang model orang begarakan sahur dagum mungkinlah begarakan sahur sahur kada mungkin kalau kayak pasti artinya apa? Supaya tahu apa nang tahu bahwa saat ini kita sebagai seorang muslim berkumpul bersama orang muslim sedang membicarakan panutan tokohnya orang muslim nang terbaik nang sempurna, yaitu sosok baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hamsikar mata kada lantaran badirian kada digarak sahur tadi kan. Iyalah. Alhamdulillah. Tanyaman ka sudah pinggang. Namun tanyaman dudukan naik pulang kita. Insyaallah. Minum dulu jersidin. Jelas ya sudah? Jelas sudahlah. Artinya nang bicara sholawat terutama maulid tadi sudah jelas. Alhamdulillah ke situ aja tuh kita kadang-kadang kali. Namun dipadahkan orang Jawa pulang salah paham kakanak nih ini jangan memahami Quran tentang bid'ah dan sunnahnya. Mauk dah kada bahabisan. Sudah Allahu Rabbuna, Allah Ta'ala Tuhan ulun, wa Rabbukum, iya Tuhan pian juga. Lana a'maluna, ulun dan bubuhan ulun, gawian ulun, katuju bamaulitan, baterbangan, batahlilan, baarwahan, bahaulan, tu gawian ulun, gawian kami. Walakum a'malukum, pian kada katuju kada sependapat, beda pandangan, tu urusan pian gawian pian. La hujjah bainana wa bainakum, pian jangan menyumpahi ulun, ulun kada nyumpahi pian juga. Jangan bahujatan. Allah yajma'u bainana wa ilaihil masir. Ingatkan Rasulullah diutus zaman jahiliyah menyatukan umat itu dengan keringat dan darah lewat kasih sayang. Jangan kita nang sudah bagus disatukan Rasulullah ini mempertajam perpecahan dan perbedaan. Sudah nang mana hendak menggawi gawi, nang mana kada menggawi silahkan. Pian umpat menggawi atau kada tidak menjadi musibah bagi kami nang menggawi. Jelaskah? Lalu diulahkan rawi maulid supaya sampai nyaman ke telinga orang. Ada nada-nadanya, ada syair-syairnya. Lalu disiarkan tadi lewat pukulan terbang. Itu maksud dan tujuannya. Bukan hiburan di dalam masjid atau di dalam langgar. Ada. Nang terakhir, dustai Habib mulai tadi terakhir kada habis ini jam berapa? Jam ulun nih kebetulan mati guru mulai sore tadi nah. Ampun maaf ulun jam 4 aja udah ulun aja. Nah sini sama 4:30 aja teh. Jam berapa tuh? 11:30 kah? 11:30 kah? Asli lah jamnya nih lah. Ini subhanallah jamnya tulisannya Allah Muhammad. Mengatakan ya kalau kita memandang jam dah ada tulisan Allah Muhammad, artinya kenapa kita akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Matian pecangannya ya kalau guru lah. Maka esok subuh rencana nih. Ayo. Misalnya kita nih matian esok subuh kada denang kau mengelak. Urusan umur, likulli ummatin ajal. Idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Tiap-tiap umat itu mati karena bila sudah umur sakaratul maut itu datang, kadang-kadang kau menawar, menunda-nunda, dan kadang-kadang kau melakasakan. Jadi kita ingat-ingat aja pecangan matian diisi lawan waktu nang baik-baik, ucapan hati. Banyak lupanya jadi manusia lalu bersolawat kepada Rasulullah supaya tertuntun.
Nang ketiga, malam ini membaca manaqib Syekh Seman dan Abah Guru sekumpul. Hanya sholawat saja, 11 sudah. Anggaplah ya baca manaqib Syekh Seman 40 menit, mengisahkan Guru sekumpul setengah jam, 70 menit. Artinya 12 jam lagi hanya tuntungan. Allah. Siap aja kalian sejam-jam lagi ini, siap aja lah. Pengulu pina masam sidin menanggar sidin. Pina masam sidin ditakoni sejam ya Allah. Panganten hanyar ka pengulu pian. Kadalah masyaallah. Talabna Allah liyarham يفرج همنا والغام ويبعدنا عن أهل النار كرامة يا عمر محضار. Guru sekumpul mengamalkan sholawat, mengajarkan sholawat, mencerminkan bagaimana hadiahnya dari Allah terhadap orang-orang yang mencintai sholawat. Buktinya nyata. Alhamdulillah. Ya kalau Sidin mengamalkan kan sholawat, istiqomah tuh. Sidin sudah kededa, istiqomahnya amaliyah itu tetap diteruskan oleh anak-anak murid, oleh keluarga Sidin, oleh anak Sidin. Berkat sholawat. Kita disuruh mencintai dengan Rasulullah. Kayak apa kita mencintai Rasulullah? Rasulullahnya sudah 1400 tahun kadada. Kayak apa cara mencintai Rasulullah? Hidup akan sunnah Sidin. Apa sunnahnya Rasulullah? Puasa-puasa sunat, sembahyang tengah malam, Al-Quran dibacai. Ini kada guru lain sudah ini zaman. Kalau dulu zaman Sidin, zaman guru. Begitu naik ke rumah orang, beelang di mana yu wisi, ulun umpat bakami. Tuntung masuk wisi, di mana yu pauduan, ulun umpat ba air. Adalah pian beisi sajadah. Tuntung sajadah adalah pian beisi Quran. Nah itu nang zaman bahari. Kalau nang wahini guru baluman naik lagi ke rumah tuan rumahnya. Tuan rumahnya hanya membuka lawang. Di mana pian yo kawal ulun umpat mencis HP. Iya kah? Iya kah kadang-kadang? Buruk sangka pulang. Kita siapa tahu orang di HP itu pulang Quran ya, kalau nang dibaca orang Yasin, Maulid, solawat macam-macam dalam Quran. Kaluah seikong berdua itu diantara nang 1000. Buruk sangka aja Habibnya. Ya Allah, akhir zaman nih luar biasa. Al-Quran bergambar semar. Bisa lah pian melihat ini. Al-Quran bergambar semar. Akhir zaman kita nih, masa ini bisa lah pian melihat macam-macam gambarnya. Ada gambar semar kulit Al-Qurannya nih, apa jurang kopernya, sampulnya. Ada bergambar semar, ada iwak sapat danau panggang. Di mana biar ulun kan bisa melihat Al-Quran nang bergambar semar segala iwak sapat. Al-Quran ini ada berisi syukur alhamdulillah, cuman kada suah tabaca, apa tabuka aja kada suah apalagi tabaca. Kenapa jadi bergambar semar? Begandang lawa Al-Quran. Nah gandang lawanya itu berbentuk semar. Saking jadi orang Islam kada pernah lagi membuka Al-Quran. Bujurkah kadakah? Bujurkah kadakah? Nang membujurakan ini bubuhan orangnya. Ya kan? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Quran ya Allah kada suah dibuka. Limbah giliran habis kuota. Kuota tahu lah pian.
pian tah wae guru lah kuota ni lah jaka orang bah-HP weh ini tuh sambatannya pulsa. Ya Allah, imbah sudah kada bakuota, kada besinyal, gelisah na kayak cacing kepanasan. Di mana ada sinyal, di mana ada kuota, di mana ada anu. Itu sudah artinya kita ini sudah terlatih, mental kita ini memiliki kebutuhan yang berbeda. Perilaku sosial kita merubah perilaku moral kita. Teknologi memang sudah canggih, alhamdulillah. Tetapi dari kecanggihan teknologi kita kehilangan sesuatu yang lebih berharga. Apa itu? Kada sedikit orang yang menyalahgunakan teknologi kehilangan moral. Iyalah. Pian sadarlah, teknologi itu diciptakan kesan apa? Teknologi itu diciptakan kesan apa? Nih ke teknologi dulu panderannya supaya anggaran jam 3 bulikannya gitu nih. Teknologi itu diulah gasan menembus ruang lawan waktu. Bingung aku janang Tuhan di luar, mulai kuota tadi aku kada paham. Menembus ruang lawan waktu ini aku saginnya kada paham. Nah supaya paham kayak ini. Rasa-rasanya ya kalau gurulah umur pian adalah sudah 80-90. Belum lagi lah 35 aja kah umur pian. Intarela ulun bagaya. Artinya kita nenang anom-anom kita bulikakan kada usah zaman nang 100 tahun 90 80 kita kada menemui zaman itu. Pangulo adalah sudah berumur 35. Pas ke 35 kena hadiahnya sapat sekotak. 35 artinya nang kita kira-kira ingat dalam akal kita tuh umur 8 tahun tuh sudah bakal sudah ingat leh ya kalau. Nah, saat pengulu berumur 8 tahun waktu itu sudah puasa lah. Sudahlah. Sudah puasaan orang pian nang balom. Puasa ini sudah mulai 1400 tahun yang lalu. Pian nang ada sing puasaan lagi. Nah, artinya di sini kenapa jadi bertakun? Waktu bulan puasa sampok ke bulan puasa tahun berikutnya setahun artinya tanya kala rasanya toh lawas benar kah hadangi kadakah? Rasanya setahun sebulan tuh rasa lawas ya kadakah? Rasa lawas kalau lawas kalau rasanya beunggut juga nang bubuhan 17 tahun nenek asal lawas kalau dulu menunggu sebulan dijanji orang atau sebulan rasa lawas apalagi sampai setahun. Nah weh ini ulun 4 betakun ini kada apa bulan maulid kalau imbah maulid kujuk kada apa bulan Rajab kada apa bulan puasa pulang amun berumur artinya setahun ini kada kerasaan lagi kalau weh ini. Apalagi nang banyak bisi tagihan sepeda motor, panci macam-macam sampai ke dasar bini. Kada kerasaan hari sebulan setahun. Iyalah. Lalu balain kah ulun ini 4 tahun pulang balain kah jamnya sehari semalaman tuh sama aja kalau 24 jam. Kenapa jadi rasanya berbeda? Asa satu mat benar. Dahulu zaman pangulu lagi kekanakan, kayak apa pangulu kekanakan? Lagi kekanakan pangulu mandi belumba di sungai. Iyalah ada jasa kokonatnya lagi nih. Zaman pangulu kekanakan hingus tajulur. Iyalah ya kalau waktu itu kan kada ada handphone. Nah bicara nang menembus ruang lawan waktu tadi. Zaman itu kenapa jadi rasa lawas? Wah ini kenapa jadi kada kerasaan? Padahal jamnya sama pada 24 jam. Satu tanda berkat sudah dikurangi. Yang kedua, kenapa itu bisa terjadi prosesnya secara ilmiah? Zaman pengulu lagi kekanakan, pengulu ini mahayal sudah nih isuk hari raya. Isuk 17 Agustus. Seminggu lagi hari raya. Nah, hendak hari raya tuh hendak babaju hanyar ya kalau. Ini kalau ulun lihat wah nih hamok nih kan kada babaju pengulu nih hari raya.
Hendak benar menyambut hari raya kada sabar lagi. Kenapa terasa lawas? Karena zaman dahulu biar banyak bisi duit, toko baju tuh isuk hanya buka, bujur lah. Wayah ini pian hendak napa aja, asal ada duitnya, jam berapa aja, pian hendak nukar sepeda, tengah malam ada tokonya. Bahkan kada perlu ke tokonya, wah ini ya kalau pengelola picik ke jana. Di Jeriji datang sepedanya ke halaman rumah, bujur lah. Artinya di sini bukti waktu sudah ditembus. Di mana ditembus? Saking manusia sosialnya berubah, becari itu kada lagi mahadang isuk 24 jam siap berusaha, iya kan? Lalu waktu itu kada kerasaan penguluh. Iya nang bagi sinang berusaha, amun hendak bisi sepeda, hendak bisi rumah, bisi motor, bisi kayak orang jua, kalimatnya didorong oleh syaitan lewat hawa nafsu kita, bujur kalimatnya supaya kayak orang jua. Rupanya selama ini kada jadi orang lagi. Iya nang becari naik bang turun bang, kada ingat diburit kepala. Mau urus dunia, begitu sehat diberi oleh Allah Ta'ala kada ingat pas sudah sakit, stroke kah, kencing manis kah, kolesterol kah, asam urat kah, hanyar pinah hendak beparak lawan Allah Ta'ala. Lagi sehat pinah kada heran-heran. Nah lalu disinilah permainan syaitan menyesatkan jiwa kita, menyesatkan iman kita lewat mencintai dunia dengan alasan yang benar. Selama kada mengganggu ampun orang ya, aku berusaha hampas pangkong becari keringat paluh aku sorang, aku kada mengambil ampun orang, kada merampas hak orang, kada menjolimi orang, aku cangkal becari hasilnya sesuai nah aku dapat. Tapi lalu kada ingat lagi bahwa hidup ini sementara, nang sementara ini satu-satunya kesempatan menjadi tiket kita selamat di akhirat kena. Iya nang banyak sibuk mau urus dunia, lalu ruang ditembus, waktu ditembus, bahari dahulu bahasanya. Amun hari raya mati-matian nang dirantau nih, kayak apa caranya di perantauan harus bulikan ke kampung. Wayah ini amun kada kawa buli ke kampung bemodal 15.000 sudah selesai tanggung jawab perasa kita. Nah kayak apa? 15.000 tukarakan kuota. Kampung di Sungai Luang, merantau ke Kalimantan Timur, kada kawa bulik, lalu menelpon, selamat hari raya Idul Adha abah mama, mudahan pian sehat panjang umur, walaupun kita jauh jarak tapi dekat di hati, sekarang pian rasa ada di hadapan ulun, bungul jurang. Iya kah? Iya kah? Nah itu nang ulun maksud sosial merubah moral kita. Sosialnya apa? Gara-gara hidup hendak kaya orang, kada lagi nang diperjuangkan ini nang lebih penting. Siapa nang lebih penting? Bahwa esok pasti mati. Waktu kita di dunia kesempatannya sekali ini aja, belum tahu singkatkah, panjangkah, sehat taruskah, atau ada sakitkah? Tapi nang singkat dan belum pasti ini nang kita sia-siakan. Sedangkan kematian itu pasti dan hidup di akhirat pasti dan balawasan, baumuran, kekal selama-lamanya. Itu masalah hidup kita. Lalu kayak apa jalan keluarnya? Iya kayak ini, duduk ketika berkumpul sama-sama membaca sholawat. Kenapa jadi membaca sholawat? Mengharap rahmat Allah. Kenapa mengharap rahmat Allah? Agar dapat berkat Rasulullah. Kenapa mengharap berkat Rasulullah? Karena ini wasilahnya, titiannya, tangganya, rantainya, talinya yang menyampaikan kita kepada ridho Allah Ta'ala. Kenapa demikian? Karena ibadah kita bisa rusak ketika kita beribadah minta tangguh. Amal kita bisa rusak ketika beribadah ada rasa keakuan dalam hati dan dalam diri kita.
Ilmu kita bisa rusak ketika perasaan akulah nang baik pada orang, akulah nang pintar nang bagus pada orang, rusak ilmu kita, rusak amal kita, rusak ibadah kita. Ketika rusak tiga hal ini, satu-satunya harapan nang kawa menyelamatkan kematian kita dan alam barzah kita serta akhirat kita nantinya adalah pertolongan syafaatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 1400 tahun sudah Rasulullah, masa sidin berlalu. Kayak apa kita mengenal Rasulullah? Amun bukan karena para pejuang-pejuang, pensiar-pensiar, pendakwah-pendakwah, para aulia, para ulama mubaligh menyampaikan dan memperkenalkan Rasulullah. Kada mungkin. Nah, salah satu jalan syiar dan dakwahnya iya dengan sholawat kayak ini. Lalu orang kenal, oh Rasulullah itu siapa? Jelas? Namun sudah jelas tuh bulikan naik kita alhamdulillahirabbil alamin. Menakibnya apabila bibjar kan ambil berkah tadi. Intinya menakib nih, nah ini nang terakhir. Aduh taibian dia. Terakhir pulang. Kada berakhir-akhir mulai tadi. Ini terakhir, insyaallah nih bujuran ulun. Ulun kada percaya lagi. Pian 3 kali sudah pada terakhir kada tuntung-tuntung. Nah, menakib aulia Allah Ta'ala. Kenapa kita membaca menakib aulia Allah? Wali ini orang nang hidup kita tamui masa sidin, zaman sidin. Kita melihat kayak apa sidin nuntut ilmu, kayak apa sidin beramal, kayak apa beribadah. Siapa nang sidin jadikan panutan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada ada nang lain. Sekalipun sidin kada kawa 100% nang kaya Rasulullah, karena Rasulullah adalah makhluk hamba yang sempurna, tidak ada tandingannya, tidak ada duanya. Lalu Allah Ta'ala menyampaikan melalui para aulia. Kita mencintai para aulia bukan berarti menuhanakan sidin. Kan kalimatnya jelas dalam setiap risalah menakib aulia Allah, khususnya Syekh Seman Al-Madani. Menakib Syekh Seman ditulis oleh Abah Guru Sekumpul. Kalimatnya ditulis, bukan dikarang. Mun dikarang ngaran dikarang tuh iya nang ada kisahnya. Model sinetron, model cerita pendek cerpen, model komik itu dikarang. Kalau ini ditulis artinya seaslinya seadanya. Napa kalimat di dalam menakib? Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah. Garis bawahi kalimat Ahmadu man istafa dan kalimat man syaa bil wilayah. Kenapa jadi kita menggaris bawahi dua kalimat itu? Ketika kita dituding membaca manakib itu bid'ah, menuhanakan makhluk, itu jawabannya. Aku memuji akan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalimatnya jelas, memuji siapa? Allah, bukan menuhanakan wali kita. Man syaa, nang ketika para wali itu Allah nang menghendaki terpilihnya seorang wali, Allah nang menghendaki. Kita menentang adanya wali lah, berarti menentang kehendak Allah. Kenapa wali Allah Ta'ala itu? Karena orang pilihan. Siapa yang memilih? Allah. La ya'rifu wali illa waliyan. Tidak ada kenal, tidak ada nang kenal, tidak ada nang pinandu, tidak ada nang berhak menyatakan kewalian seseorang kecuali orangnya wali jua. Contoh, camat dilantik oleh bupati, itu tertibnya. Bupati dilantik gubernur, gubernur dilantik mendagri, menteri dilantik oleh presiden, itu susunannya. Wali Allah Ta'ala Pak, oh ini pejabatnya Allah, lebih lagi aturannya sempurna dari Allah dibandingkan sekadar aturan manusia. Jadi nang menyatakan kewalian seseorang, orangnya wali juga. Nang memberikan standar petunjuk siapa wali, nang memilih para wali, Allah. Kayak apa prosesnya Allah memilih para wali? Kembalikan lawan Quran. Apa bunyinya di Al-Quran? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu
yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul azim. Shadaqallahul azim. Ayat Quran Tuhan menjelaskan, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, ini nah urangnya bubuhan para wali, ini nah urangnya nang kupilih jadi wali, ini nah syarat dan prosesnya seseorang melewati perjalanan sehingga inya ku angkat menjadi waliku, ujar Allah taala. Nah kayak apa prosesnya? Kadakawa kita menyamakan diri kita lawan wali hanya sekadar secara fisik. Bahjar, Bapak mawaliakan guru sekumpul, Bapak mawaliakan Syekh Seman, Bapak mawaliakan Syekh Abdul Qadir Jailani, Bapak mawaliakan Imam Ghazali, Bapak mawaliakan si ini, si A, si B, si C. Kenapa jadi kan usah diwaliakan? Sama aja lawan kita, mata pada dua jua, telinga dua jua, muntung ada jua, gigi sama bebatis betangan, sama aja kayak kita jua, lapar ya makan jua, sama aja kayak kita jua, mengantuk perlu guring jua, bujur. Artinya secara fisik mun memandang ke situ bujur ya sama pada bisi mata. Cuman mata nih kayak apa pandangannya? Selama ini kita melihat orang habang, kita pada akan hirang. Orang mau urusi langgar dipadahakan kanyang makan duit langgar. Orang mau urusi masjid kanyang ganal parut makan duit masjid. Uyuhnya orang mau urusi masjid lawan langgar. Orang mau urusi pakurban kanyang panitia kurban. Pandangan kita nih toh. Telinga kita sama lawan wali kada sama. Bujur ya secara fisik sama, pada dua jua telinga kada nang lima toh. Ya kada? Jual pengulu. Masam pulang moha pangulu. Apabila jua berakhirnya jar pangulu nenek. Tarus kah? Nyaman nih pian setarus-tarus sudah makanan tadilah. Insyaallah. Sekali lagi ulun batakan. Tarus kah? Nah, berkurang dah urang apa ulah. Ulun terserah pian aja nah. Tarus kah pangulu? Tasarah pian juga tapi tangan kayak ini. Artinya bila lawas bisa kayak ini. Ya kalau Habib lah. Nah biasanya jam 1 sini aja Habib ada provokatornya. Alhamdulillah. Kadakawa kita menyamakan diri kita lawan wali. Kenapa jadi kada sama pandangan wali kepada Allah musyahadah, pendengaran wali kepada Rasulullah, kepada Allah Ta'ala, geretek hati wali yang dijadikan tuntunan kepada Allah Ta'ala. Kita hati dipenuhi dengan sangka, congkak luar biasa, pikiran macam-macam nang kada bagus, nang kada baik. Muntung pulang didukung lawan ucapan nang kada baik tu wali Allah Ta'ala. Jadi kada kawa disamakan lawan kita. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Baduitkah, kadakah, sehatkah, sakitkah, dikatujui orangkah, kadakah, wali itu kadada bisi takutan nangka itu. Kenapa jadi kawaka itu? Itu tertibnya ayat Quran, bagusnya Tuhan menjelaskan. Bukti kalam Allah Ta'ala itu sempurna. Wali jadi kada betakutanan itu latihannya kayak apa? Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Karena nang diurus wali itu urusannya takwa lawan Allah dan lawan Rasulullah. Kalau kita segala sesuatu bapander harus didengar orang. Bila kada diasi orang sakit hati. Iyalah. Karena nang kita urus, nang kita cari penilaian orang lain. Kalau wali takwa, bila ujar wali dalam hati Allah Ta'ala ridho, Rasulullah senang, itu cukup sudah baginya para wali. Kita kada. Nang penting orang harus tahu aku ini berbuat baik, kada ada bisi niat jahat. Sibuk kita mengurus supaya diakui orang baik. Nah itu kita. Beda sudah lawan wali. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Sehingga para wali itu lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Hati senantiasa gembira. Berduitkah, kadakah? Bahkan wali itu nang menjadi hebat luar biasa menurut lawan akhlaknya Rasulullah. Napa? Amun kita garing sedih, kada berduit sedih, kada baharta sedih, wali Allah Ta'ala biar kada berduit sidin tetap gembira. Bahkan garingnya pun sidin gembira. Syukur, sabar. Kita berduit ya toh mengeluh juga. Bujur kah?
La tabdila li kalimatillah. Itu pulang prosesnya. Jadi kawa gembira para wali. Siang malam pikiran wali, pandiran wali, geretek hati wali, pekerjaan perbuatan wali nang diurus cuman mengingat dan mengucap kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tuhan aja nang diingat, Allah Ta'ala aja nang dipikir, Rasulullah aja nang diharap. Kada danang lain, ada kita kada Allah lepas. Dzalika huwal fawzul azim. Nang terakhir tandanya wali Allah Ta'ala itu dzalika huwal fawzul azim. Urangnya kada kawa pian pancing, pian imingi lawan tahta sidin kada tertarik. Pian imingi lawan harta sidin kada tertarik. Kalaupun ada wali nang betahta dan berharta, sidin kada khianat dengan tahta sidin, sidin kada khianat dengan harta sidin. Kenapa? Nang dikagumi, nang dicari, nang dituntut cuman Allah Ta'ala dan Rasulullah. Bila ini gawian diridhoi Allah Ta'ala, sidin wani menggawi dan hakun menggawi. Bila Allah Ta'ala kada ridho, biar dituyuki harta, biar dijanjikan pangkat, wali Allah Ta'ala kada mau, kada tapasona lawan pangkat, kada tapasona lawan harta. Nang dicari sidin, Allah meridhoi hidup sidin. Itulah para wali. Nah, alhamdulillah kita ada berisi wali Allah Ta'ala nang besar. 17 tahun sudah sidin mendahului kita. Haul sidin parak sudah 17 tahun. Artinya banyak masih kita nih nang insya Allah ingat dengan nasihat-nasihat sidin, yaitu sosok abah guru sekumpul. Sidin melajari mencintai Rasulullah lewat mencintai ahlil baitnya Rasulullah, lewat mencintai walinya Allah, lewat mencintai sholawat kepada Rasulullah. Alhamdulillah orang kita kada terpengaruh nang kaya apakah situasi politik tahalang kata bujur, nang penting kawa berusaha makanan sudah cukup. Alhamdulillah. Bujurkah? Berkat siapa? Berkat didikan para wali nang menenangkan dan menenteramkan hati kita umatnya Rasulullah lewat bersolawat. Bujurkah kadakah? Nah sudah, alhamdulillah. Jadi cintai para wali, cintai Rasulullah, cintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, turuti Allah, turuti Rasulullah, turuti para walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada kawa kita menuruti sidin 100%, iya nang jalannya kembali sholawatlah nang menenangkan dan menenteramakan hati kita. Apa faedahnya sholawat? Banyak. Salah satunya ketika hati pusang tetap dituntun cahaya Rasulullah, kada mau sasat hati lawan pikiran kita. Ujar iblis mempengaruhi dalam hati kita. Nih pencarian sakit, musim corona, mengunjun pina sunyi, hadangan pina kada tapi payu, sapat harinya kada tapi kau dijamur, haur hujan aja. Lalu kian misalnya dibisiki syaitan, ayo makan duit masjid, makan duit langgar, cuntan duit celengan masjid, cuntan duit celengan langgar. Berkat bersolawat ada tuntunan cahaya Rasulullah. Di mana hidupnya cahaya Rasulullah dalam tuntunan solawat? Iya nang ujar hati to. Ini iblis nang membisiki aku, pinandu jadinya kita. Ujar pikiran, ini syaitan nang mempengaruhi aku, pinandu jadinya kita. Allah kadar ridho bila aku nang kayak ini. Lalu aku takutan kalau pina dihukum masuk dalam api neraka. Lalu kada tagawi lawan perbuatan nang kada baik. Itu tuntunan cahaya Rasulullah. Lewat bersolawat kepadanya Rasulullah dapat rahmatnya Allah Ta'ala. Jelas? Mudah-mudahan pian sehat barataan. Doakan ulun sugih. Ulun dulu sugih ya kalau guru lah, karena ulun berniat guru. Di sini berapa kepala keluarga berataan? Ini ada pembakalnya kah sini? Adakah pembakal hadir? Di luar kah? Mana pembakal? Sidin anak pian pembakal kah guru? Kenapa pian kada berkisah dua ulun? Jaka tahu tadi pas benar ulun lapor lawan RT minta izin pembakal, imbah itu ulun langsung ke Pangulu. Pas banarnya katidak ya kalau Han alhamdulillah. Ayo berapa kepala keluarga sini pembakal desa kita nih? Ingatlah pian kira-kira 1000 sampailah, kada sampailah, ada sampailah, ada sawat lah.
850 kepala keluarga, 450-an kepala keluarga, amun kali 3 aja tuh lah berapa tuh? 1.300-an lah warganya lah. Han aja kita anggap dulu 450 kepala keluarganya nih aja. Mudah-mudahan nih ulun berniat panglah Allah, mudahan dikabulkan Allah Ta'ala. Ulunnya ada rencana tadi hendak menyumbang nang 450 kepala keluarga tuh. Setuju aja kabian? Nah, sorangan lagi sih. Langsung Sidin maasi benar. Setuju ujar Sidin Han. Kada banyak pang ulun menyumbang. Bentuknya itu mungkin apakah kena ya kalau pembakal bisa aja maturakan. Rencana ulun tuh nang 450 kepala keluarga ini guru hendak ulun sumbang kada banyak sedikit rezeki 50 juta seorang. Setuju aja kabian? Berapa tuh duitnya? 50 kali 450 berapa? Pangulu hitung akan pang, adakah kalkulator? Hibak kalkulator lah. Ini ulun kada begayaan. Ini nang hendak menyumbang ini ulun kada begayaan bipay. Tuh ada duitnya ulun bawa dalam motor. Setuju aja kabian? Pian setuju lah. 50 juta kali 450 berapa? Hitung akan pang. Anu pian kalkulator HP pian adakah? Banyak nih tuh duitnya guru lah. Alhamdulillah. Ulun besangu tadi ada motor di belakang 3 buah besangu duit. 50 juta kali 450 kali 10 aja dulu berapa tuh? 500 juta lah, setengah miliar. Kali 100 5 miliar kah? 50 miliar kah tuh? 5 berapa guru? 5 miliar kali ya, karena 405 kali 4 20 M aja lah duitnya. Nah 20 M anu motor tadi suruh maju ke sini. Gampang kita bila habis nang 4 buah motor tuh duitnya mahayalan pulang kita. Ya kalau bakal musim corona ini jangan tapi mau memikirkan nang PPKM macam-macam. Bawa mahayal aja banyak jadi gembira terus. Setuju aja kalau biar lain unggutannya sih Din. Masyaallah. Alhamdulillah. Minta ridho ulun, minta halal, minta ampun maaf lawan pian berataan. Ucapan ulun, kelakuan ulun banyak nang kurang berkenan, sekali lagi ulun minta ampun maaf, minta ridho halal. Nih kalau tadi ada video streaming silahkan ditutup, sudah cukup lah. Terima kasih, mudahan itu bermanfaat. Baik desen kita nang hadir di sini. Sekali lagi ulun terima kasih lon pian sebaratan dan minta ampun maaf, minta ridho halal dunia akhirat, khususnya kepada para habaib, guru-guru, tokoh-tokoh masyarakat, tatuha-tatuha. Kami nang anum nih minta doakan. Ibarat lacuk tuh jar urang nang anum nih lacuk hanya perlu banyak pupuk, banyak siram. Minta doa. Kalau pina dihinggapi ulat, amunnya dihinggapi ulat, jangankan pacang bakambang babuah, artinya batangnya aja gin kalau pina kada jadi